Аллары бесте хабар транспорт техникумуну студиона Кирилл Иванович эстетлер. Кене 2016 жылга усалданга өрүскө түспүт үс улахан кехине өлүттөн быхабыта. Сихили Марина Трифонова кепсир. Аллара бестеяктега транспортный техникум басы курсын студияна геройду хосын бұғыны оңыр болтсы қалы Семей Майгылақ, Ағаяқ Саңалақ, Кирилл Иванов. 2016 сыллақы отчоларғы өссе осколаға өріне сылжан. Бірді дулақтарын күтті уы моторынан аяннан ен мотордары түңдесі бүтін түбелтетігер. Кирилл ұқсаллақ кемге олуй баққа сөптеяқ бұғарынының ұлынан жону өлір өліттен бұғабыта. Кирилл олоғор ол кем ырыхан өйдөблі халлар быта. Жулан картынаны билигин да санават бола сатыр. Тот случай, который произошел в 2016 году в Усть-Алданском районе на реке Алдан, когда молодой парень, десятиклассник, спас троих взрослых людей. Ну, молодому поколению я хотел бы сказать, брать с таких вот людей пример, которые в трудную минуту всегда придут к нам на помощь. Корсун бұғыны күстеяқ санааны итене бейтін физически әт қаан өртінен кыңдарын көрдір бүт. Кирилл Иванов өрегар бастыңдар кәккелігер сылджар. Бірге өрінер оғылырғыр күру күйіс көме болар. Кирилл бейті есігіттен наға сәмей көрсі ол. Кеге көрдіңдің жөпчі толарон ер. Бардыр әпетті стақтық сәйінар. Группа тоже была на ней, бартер поддержка выркомляр. Улаханы кейн тутта, мен кейн кеттенге вернер биттен. Кирилл Иванов оңорбут хорсун бұғыты білінгі үтчакка үтюе холобор болар. Кирилл геройду бұғытын үрдіктік сыналан, бүтін арасиятаға гарячы сердседен апшесіні хамсахан тарияетчілері түйеске кәтілдер анал бәленін нағрадалатылар. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сағат Левинте, Мәңе қаңлас.